Te voy a dar mi mano de volver a caminar, de volver a caminar, de volver a caminar. Si la vez pasada yo te puse mi paternidad, dice el lateral, ¿tú qué haces de nuevo acá? No entiendes, a mi hijo le deposito mensual. No, no, mensual, no, mensual, espera que te deprimas. Tú no sabes soltar las rimas, que somos familiar, no seas pendejo. Dime, ¿ya te contó tu prima? Familiares, tú eres el primo adoptado. Ay, el paso no le entraba, pero ahora sí lo entra, no comí hace 3 semanas. ¿Hace 3 semanas? Hermanito, hace 2 que me como a tu hermana. ¡No! ¡Papagana! ¡Se es perra, pero se cree sana! Ay, pero primo, lo corto en el interludio. Quiero jugar mano arriba, que lo corto con estudio. Te comes a mi hermana a pedazo animal. Mi hermana está sexual, no es Juliana, es Julio. ¡Es Julio! Pero tú te comes a mi tío, que se llama Tulio. Oye, cosa, y encima se lo come adentro de la losa. Yo te juro, no rapeaba. Para que yo le meto bien, tú ya ni caminaba. Tú qué mierda me contabas. Yo no me cacho a tu tío, tú lo haces y te achora las tabas. Sí, me achora las tabas. A ti te achora todo el chorizo y te lo tragas. No seas huevón y rapeando la caga. Que encima te achora el chorizo, pero tú lo pagas. Ay, cállate en la boca porque si me deprimes te voy a partir y voy a hacer imposible que rimes. Yo le compro chorizo para que después mi esclavo lo cocine. Mi esclavo lo cocine, animal. Tú, yo soy tu esclavo, de tu vieja esclavo sexual. Porque me pide todo por el recto anal. Pero yo paso en la calle, normal. Muy bien. ¿Qué tal, huevón? ¿Cómo le va a pedir por el recto anal a un mojón? No entiendes, pedazo de animal. Ya retírate, puta, que acaba de ganar la terial. ¡Tiempo, hermano! ¡Fuerte aplauso! ¡Un poco de show, batería! A ver, un poco de show ahí para que se entienda. Y voy a poner esa parte.